PJJ, walaupun kita tidak secara langsung ya, online, tapi kami pengurus ngataken bujur man kita kerina anggota sektor 4 atas partisipasita guna banci PJJ melalui online. I bas wari enda, PJJ yang pertama kami pindo bantuan dari pertua karena sudah pernah mengikuti, melaksanakan sermon secara online. Itu. Jadi seakan-akan pertua yang hari ini jadi tuan rumah. Baru setelah pertua nanti menyampaikan penggejapen, bisa dilanjutkan oleh Surya dan kemudian abang kami, Tuan Takaban. Baru setelah itu nanti baru ke pendeta. Jadi alurnya sama dengan kalau kita PJJ seperti biasa. Gundari si daftarken, adi lit doa syafaat si pesehenken, dimulai dari keluarga pertua, silakan kami. Anak-anak dalam pekerjaannya. Dan garda terdepan COVID-19 sebagai medis, kan? Yang melayani. Wah. Ada lagi, Pak? Ya, tetap sehat-sehat kita semua, kan? Ya. Cukup itu aja. Dari Tugu Mulyo, Kakak Mama Debi, kami persilakan kalau ada doa syafaat yang mau disampaikan. Bujur untuk kesehatan. Berikutnya, Bapak Ian. Untuk kesehatan sama kelancaran perpindahan pendeta si gundari. Bujur. Gimana, Mang? Untuk kesehatan sama kelancaran perpindahan yang agak mabes, Ben. La kap banci pindah bas masa COVID enda nina. Enda la anak pendeta, makana langa banci kam. Ya, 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 ya. Totoken gelah pedas COVID enda, apa bage kari ya, Miki? Lanjut. Lanjut. Pas keluar, Bang. Khusus kalau boleh, totoken COVID enda gelah pedas. Benar saja. Bujur. Ah, bujur. Oh. Man abang ras kakak kami. Abang Siswan Kaban. Rencana seminar hasil pendeta, bas perkuliahan. Gimana, Bang? Rencana seminar hasil. Bas perkuliahan, pendeta. Ya, ya. Bulan 5 kam tamat, ne? Amin. Aminkan saja, Pendeta. Lanjut. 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 Kakak. Kesehatanta kerina. Abang Evan. Sehat-sehat. Sehat. Eh, saja. Benar ya. Evan. Apa? Lanai melala sura-surana ban corona enda. Lanjut, Bapak Sope. Bapak Sope itu di belakang. Iya. 7 bulanan bulan ini. 7 bulan. 7 bulan ini. Sehat-sehat bayinya. 7 bulan sehat-sehat bayinya, mamanya juga sehat, bapaknya juga sehat. Amin. Gambar sunyi ya. Ya, Pak Mesir. Iya, sengaja buniken abana, Bang. Di belakang, Mak. Di rumah kami masih baca, jelek kali sinyalnya. Ya, lanjut. Lanjut, keluarga Bapak Jeo. Sehat-sehat, Pendeta. Khususnya Lalit. Kurang sehat nasi ti. Oke. Bapak Jeo. Oh. Me labo kam demam? Sesak, Pendeta, sesak. Sesak. Oh, sesak. Oh. Ya, ya. Hati yang gembira adalah obat, ya. Amin. Ben, tambahkan ini ya, Ben, kakak Mama Prema tadi, Ben. Oh, iya, iya. Oke. Dan ini, apa namanya, anggota sektor 4 yang belum bisa hadir. Sudah, Pendeta, itu aja. Sudah, sudah. Nah, jadi kami serahkan ke pertua kami. Bisa dilanjutkan, Pertua. Bujur. Oke, jadi kita sibenaken perpulungen jabu-jabunta, yang mana rende kita lebe, Kitab Ende-enden nomor 308, ayat si pemena saja, "O Dibata kam, kam Dibatangku." Mainkan, Ben. Oke, Bang. Tupung aku nginget kam, gedang jernih tubuhku di sabap kam si nempati aku. O Dibata, kedelengku. O Dibata, tetap Dibatangku. Kudahi ndereh ateku kam, mesin gelah kutandangi kam. Desken taneh si enggo terang. Muasna tendingku man bandu Tuhan Dibatangku. Ibu bulat ukur taras kita tutup. Bujur Tuhan, i bas berngi wari enda, khususna kami, anak-anak kekelengenNdu, pengenjak-pengenjak sektor 4 enggo ka banci ras-ras pulung, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami, Bapa. Walau pe kami secara online bas rumah kami masing-masing, la kami pulung i bas sada ingan, tapi pusuh perhatian kami kerinana ersada bas melakoken perpulungen jabu-jabu enda, i bas ngendeken puji-pujin kami guna memuliaken gelar Tuhan. Bage pe Bapa, bujur kataken kami bas kondisi genduari, dahin-dahin si banci laksanaken kami, enda bukti kami makana Tuhan tetap si kawal kami i bas kami ngelakoken aktivitas kami tiap wari, Bapa. Khususna pe kami ertoto i bas kondisi wabah corona genduari, Bapa, si menjadi kekhawatiran kami, Kam si mereken ukur si meriah i bas kekhawatiran kami enda, Bapa, Kam si ngajari kami, la tuhu-tuhu kerina kegiatan kami pe banci enda idahiken kami alu mehuli, Bapa. Bage pe Tuhan, i bas perjumpan kami, kita mungkin la banci ikut secara live i bas perpulungen jabu-jabu kami enda, enda pe itotoken kami ia kerinana gelah lit i bas kondisi sehat-sehat. Khususna pe kami ertoto kerna mahan Tuhan, pendeta kami, si mereken renungen kerna si menjadi ogen kami, si menjadi tema kami i bas perkisi sendah, Kam si mereken kepentaren man bana, Bapa, Kam si mereken pengasupen, ras si badia susunndu man bana gelah kata si seh pe man kami kerinana enda rehna i bas lupa nari, bage pe kami kerina banci ngantusi guna pakeken kami i bas kegeluhen kami. Bagenda me pertoton kami, Bapa, iundang kami Kam i bas jabu kami sekalak-sekalak, i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabu kami enda. Bujur Tuhan, kami man bandu arah Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Si jadi ogenta, si jadi palas perpulungen jabu-jabunta, jadi temanta i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. 1 Tesalonika ayat 19 seh 24. Jenda bacaken kami lebe man banta kerina. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe. Cikep si mehuli. Silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Enda me si jadi ogenta bas perpulungen jabu-jabunta. Kami pe turiken kami pengertin kami, bage pe pengejapen kami kerna bahan perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah. Temana emkap ujilah lebe, cikep si mehuli. Adi si ndai i bas ogenta, emkap i bas ayat 21, kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, enda me si jadi temanta. Bage pe adi jenda ihubungken ras teknologi informasi ras ulihna. Jadi manfaat dari teknologi informasi, tapi i bas kondisi si enda tentuna sesuai bagi Ogenta ndai ujilah lebe cikep si mehuli. Jadi, pengertin kami ras penggejapen kami i bas perpulungen jabu-jabunta enda, adi sinen kondisi genduari nyangkut masalah IT enda atau teknologi informasi enda, adi inget-inget kami mungkin tahun 2020 enda lenga pe sanga ndai COVID-19 enda enggo usur kita ngerana kerna teknologi informasi, dampak ras manfaatna man banta i bas kegeluhenta, i bas bahan perpulungen jabu-jabu, terutama adi inget kami bage pe bahan PA pe, bage pe i bas khotbah pe, enda usur kal adi si inget i bas tahun 2020 enda tuhu-tuhu itekanken oleh moderamenta kerna teknologi informasi, manfaat ras dampak positif negatifna man banta. Bage pe, adi ndai ihubungken teknologi informasi ulihna nina. Jadi adi kami, adi ngenen enda cocok akap kami, ulihna nina minter ibahan moderamen i bas bimbingen perpulungen jabu-jabunta. Jadi manfaatnya. Jadi memang melala Mari. Zoom, ntah bagi si lakuken kita genduari, Team Link enda misalna, atau Google Meeting, segala macam kerinana. Ya, enda tentuna enggo la kita banci jumpa bagi kita melakukan perpulungen jabu-jabu, ntah pe yang jauh jadi dekat, yang dekat merapat. Nah, jadi tuhu-tuhu melala manfaatna teknologi informasi enda. Bage pe, adi kondisi genduari, adi seandaina sipikirken misalna adi kondisi corona enda la lit teknologi informasi genduari enda. Secara ekonomi, mungkin genduari enda banci ikataken industri-industri telekomunikasi malah meningkat. Nah, jadi tuhu-tuhu hal-hal si, suatu hal si kurang baik, tetapi lit deba malah menjadi meningkat. Bage pe, misalna, genduari la kita banci PSBB, kita harus di rumah saja misalna. Tentuna enda banci kita manfaatken belanja secara online, genduari pe enda enggo silakoken. Sirasaken kami kal menyangkut masalah teknologi informasi enda, ya. Lanai kita banci tokohi kalak menyangkut masalah harga ras kualitas. Spekna enggo jelas, tipena kai misalna, adi kita nukur alat elektronik lah misalna. Harga enggo jelas, banci sibanding-bandingken, apai si cocok siakap tipena, hargana enggo jelas kal. Jadi ateta nukur misalna ku toko, enggo lanai kita kena harga, enggo jelas kal hargana. Nah, jadi enda sada hal si bermanfaat, sirasaken kami, ya. Bage pe menyangkut masalah pendahin. Nah, di genduari enda banci kataken, kai-kai pe adi erlajar ateta konsultasi, Adi zaman nai terpaksa ku perpustakaan, tapi adi genduari menyangkut masalah kai pe, misalnya kita komunikasi atau menyangkut masalah teknologi, lihat aja di Google, nina minter anak-anakta si milenial. Minter nge katakenna lihat aja di Google. Jadi kai pe enggo minter banci si dat informasi dengan teknologi informasi. Misalnya bagi genduari pe, misalnya kami si perjuma lah misalnya. Nah, jadi menyangkut masalah sawit, menyangkut masalah karet misalnya, lit hal-hal si akap kami perlu eteh kami, la hanya membaca, enggo langsung banci nen i bas YouTube, enggo jelas kal je banci sinen contoh si mehuli. Jadi, ulihna TI enda tuhu-tuhu melala kal. Melala kal. Tapi memang uga ia pemanfaaten adi si ateta si gunaken menjadi sampah, ya sampah. Adi ateta ngenen sampah, ya dat sampah. Nah, jadi enda ia adi menyangkut masalah teknologi informasi enda. Salah sada sanga jendai inget kami ka menyangkut masalah enda memang bagi genduari melala kal hacker-hacker ntah pe kalak si buruk perlakunna nyangkut masalah misalna website lah, website pernah sanga jendai inget kami i Runggun Dumai berinisiatif gelah ban min website ta i Runggun Dumai ningen sama ras teman-teman i Dumai, enggo iban, la ndekah itung la seh 2 bulan, enggo melala kal situs-situs porno i bas website GBKP Runggun Dumai. Nah, jadi enda ia banci kang membahayakan kita, banci isusup kalak, i-hacker kalak, malah menjadi bahaya man banta, membahayakan ka. Jadi enda tentuna hal-hal melala manfaat, banci ka malah jadi sampah. Jadi i bas enda tentuna nyangkut masalah ulih teknologi informasi enda, bage ia si ipejapken kami, pengejapken kami manfaatna man kami tentuna, man banta pe kerina enda melala kal manfaat bas kita. Tapi banci kang malah menjadi lanai mehuli hubungenta pe i grup WA, pe ka zaman-zaman sanga pemilihan legislatif presiden ia, banci si ersenina pe enggo banci lanai meriah. Nah, jadi kondisi-kondisi si bagem si dihindari, si uji lebe. Jadi nyangkut masalah temanta ndai, ujilah lebe cikep si mehuli nina. Jadi Rasul Paulus pe nulisken kai si baca kita ndai man perpulungen i Tesalonika, enda tentuna guna mpegegehi perpulungen i Tesalonika, gelah kondisi kiniseran si terjadi i bas perpulungen Tesalonika enda, enda tetaplah ia megegeh. Melala hal-hal si mungkin i bas kiniseran bagi kita genduari, melala hal-hal si erbahanca terjadi kiniseran i bas perpulungen i Tesalonika enda, banci ia lanai megegeh kinitekenna man Tuhan. Enda me si ibiari oleh Rasul Paulus, guna ia nulis surat ku perpulungen Tesalonika enda, mengingatken gelah megegehlah perpulungen enda tetap Dibata, walaupun melala tantangan-tantangan perbeben i bas ia. Jadi, ujilah lebe cikep si mehuli. Jadi, adi cikep si mehuli tentuna melala kal hal-hal si mehuli. Tapi menyangkut masalah ujilah lebe ningen, ya, kami menyangkut masalah teknologi informasi enda, ya, istilah kami 6B. Betul-betul benar dan benar-benar betullah lebe gelarna sipastiken informasi kai si dat i bas WA misalna, i bas media sosial, segala macam kerina, lakukanlah lebe dengan betul-betul benar dan benar-benar betul si pastiken, e makana banci ka si share ku teman-temanta. Enda kari lenga si eteh betul atau uga informasi e enggo si share. Jadi, ya, bagenda ia si terjadi i bas kegeluhenta. Ya, memang dengan kondisi genduari, banci sikataken dengan kondisi teknologi informasi enda melala enggo dua profesi. Dua profesi dalam pengertian misalna, mon-mon kami labo dokter, enggo share kami menyangkut masalah uga, menyangkut masalah pengobatan corona. Nah, jadi, ya, dengan teknologi informasi enda melala hal-hal si dat kita, tetapi enda pe bagi ning kami ndai, silakokenlah 6B, betul-betul benar dan benar-benar betul. Sieteh kerna menyangkut masalah kai si ateta si bagiken man temanta, makana si share ia. Nah, tuhu-tuhu kita ngujisa lebe, kita si sikap si mehuli gelah banci si share, gelah banci si dalanken i bas kegeluhenta. Kena ia sitik pengertin kami ras penggejapen kami kerna agenda ras temanta i bas wari si sendah kari iperjelas pendeta ka kari tambahna. Bujur. Jur. Kujaga kita, Ben. Enda dilanjutkan yang kedua oleh Surya Pinem. Dipersilahkan. Ini suaranya, Bang. Kalau di sini sampai. Bukan posisi dulu. Bujur atas kesempatan untuk mengungkapkan penggejapen i bas aku nari, arah siku, arah dengan temata ujilah lebe sikap, ersikap si mehuli. Jadi kita ndai, kita baca ndai arah bacaan 1 Tesalonika 5 ayat 19 sampai 24 tadi, isi firmannya emang kak berupa nasihat-nasihat. Sebenarnya tadi Mama sudah menjelaskan semuanya, jadi cuma nambah dikit. Intinya berupa nasihat-nasihat kepada jemaat di Tesalonika agar senantiasa berjaga-jaga dan melakukan hal-hal yang berkenan di hadapan Tuhan sampai Dia datang untuk kedua kalinya. Ras kita, tahun pelayanan gerejanta untuk tahun 2020 emang kak meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Sesuai tema te, ujilah lebe ras sikap si mehuli. Adi barenda Rasul Paulus memberitaken Injil arah surat, adi gundari melala banci arah mediana seperti Facebook, YouTube, Instagram, atau WhatsApp yang seperti yang biasa kita lakukan. Terus untuk si e, untuk penggunaan media ndai kita harus menguji ras menggunakan teknologi tersebut secara positif dan berkenan di hadapan Tuhan. Enca adi kita nin gundari si gundari melalui pandemi COVID-19, jadi kita harus tetap rumah, tapi sekalipun itu ibadah kita tetap berjalan yang seperti biasa kita lakukan Kalau saya pikir gereja ini sudah hadir sebagai ambasador untuk tahun gereja, untuk pelayanan gereja untuk tahun 2020 ini. Dan paling untuk misalkan jadi kita mari-mari, mari kita tingkatkan penggunaan teknologi yang ada dengan membagikan hal-hal yang positif dan berguna bagi orang lain. Tetap berdoa, jaga kesehatan, dan ikuti standar operasi seperti kayak gimana kita harus pulang ke rumah, biar kita menjaga diri agar terhindar dari penyakit corona. Arah aku sibar em, bujur. Bujur. Bujur, kataken kami man Pertua ras Surya Pinem, gundari banci kita. Selamat bergabung dengan Bapak Feli ras Bapak Nando. Oh iya, selamat datang. Feli dan Mama Feli ya. Mungkin agak gangguan sinyal seperti ini ya. Ya. Oke, lanjut. Lanjut ya. Nyanyi kita sekali, Pendeta. Rende kita lebe, si buka kitab ende-endenta nomor 368, ayat 1 sampai 2, si puji Tuhan Dibatanta. Ben, tolong tampilkan ya, Ben. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Pelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kami meriah Tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, daten pasu-pasuNdu. Pelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Siterusken man kam, abang kami, ipersilahken kami. Ya. Bujur. Perlebe bujur ikataken kami man kam pengurus kami, berekenndu kesempaten lako mereken pengejaban man kami. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, sitik tambahi kami, ndai kuakap enggo lengkap pengejaban i bas pertua nari, kerna bahan pemerinta i bas berngi si sendah. I bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, alu tema, "Pujilah lebe cikep si mehuli," nina. Jadi, lit piga-piga sidah kami ndai jenda, kai si ate Paulus mereken kata man jemaat Tesalonika. Si pemena, nina ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Enda tujunna guna meritaken Kesah Si Badia bage pe ras nehken sura-sura Dibata. Adi sinen i bas 1 Tesalonika 3, engkai maka Paulus ngatakenca i bas 1 Tesalonika 5 ndai, perban i bas paksa si e, jemaat Tesalonika lit i bas keadaan kiniseran. Jadi, enda pas ka kuakap momenna i bas paksa genduari, kita ndatken kiniseran, emkap i bas wabah pandemi corona enda. I jenda kita terpaksa tading i rumah. Ya, jadi, uga kita banci nehken sura-sura Dibata. Jem kuakap ndai enggo sitik terangken, ijelasken pertuanta, contohna, i bas genduari enda kita banci tetap ngadaken perpulungen jabu-jabu alu online, live streaming. Bage pe kuakap adi la pe lit live streaming, banci kita download i bas piga-piga website si enggo ibahan moderamenta. Jadi kuakap kami, enda melah maksud Dibata ndai, ula ambati pendahin Kesah Si Badia. Jadi, i jenda enggo igenapi naka tetap sidalanken, banci ka tetap kita ras-ras nehken kata Dibata. Ya, bage pe si peduaken i jenda, sidat ka si kai si peseh Paulus, kai pe ujilah lebe nina. Jadi kuakap, lit istilah pe bas kita kalak Karo, siksik lebe maka tindes nina. I jenda pe kuakap i bas jaman genduari enda, di jaman teknologi informasi, kerina banci si download, kerina banci si pelajari, si la banci sieteh pe banci sieteh. Bage ndai kata pertua ndai, kuakap lanai lit istilahna nanden jaman gundari enda tehna. Kai maka bage? Enggo banci buka bas online, kai kin tendu merhat, cipera, banci buka bas websitena aja bas Google. Cara masak cipera nina, jadi muncul kari mis, enda me kuakap sada informasi, tetapi banci kang enda jadi masalah. Ya, maksudna bagenda, di teknologi informasi hanyalah tools, tools untuk mencapai tujuan. Tujuan enda ku ja kin tenta siban, enda tergantung kita. Makana iperluken i jenda Kesah Si Badia si tetap sitanemken bas geluhta, gelahna teknologi informasi enda tujunna memang guna kemuliaan Dibata. Nah, jadi salah sada contoh i bas kai pe ujilah lebe nina, misalken, melala informasi si gundari si dat, bagi kata pertua ndai akap kami, istilahna, saring lebe maka sharing. Jadi enda me kuakap si perlu diateken, adi siakap memang pas, ya, adi nina ndai pertua nambe nina. Adi siakap kira-kira pas, adi la siangkai lo pedah si share. Jadi enda me, adi sidah kami bas kai, bas ogenta ndai, kai pe ujilah lebe nina, maka adi lenga siangka, la pedah sharing. Sharing sajalah si kai si mehuli, si banci mereken kemalemen ate man kalak si deban. Si peteluken, akap kami jenda nina kai nina Rasul Paulus, ertoto ras mereken pergegeh man kalak si deban. Jadi, piga-piga wari si lewat lit baca kami, tonton kami sada terkait uga lit sada jemaat Kristen si memang terkena COVID, mungkin tah lit kita nonton cakape, ia enggo sakit, memang ia pe enggo parah. Tetapi ia tetap semangat, terpanggil ia gua notoken kalak, notoken temanna si sada rumah sakit ndai, gelahna ia tetap semangat. Gelah ia tetap semangat, ya, tek ia bahwa ia akan pasti dat pergegeh bas Dibata nari. Jadi terakhir bas kesaksin ndai memang si notoken kalak ndai, jemaat si notoken kalak sakit ndai, sehat ka mulihi. Enda me sidah kami memang adi kita notoken kalak si deban, Dibata pasti mereken pergegeh ka man banta gelah kita tetap megegeh. Jadi enda me kuakap sitik penggejapen kami, tetap kita semangat i bas ngadapi pandemi COVID-19 enda, tetap semangat, bage pe megegeh, bage pe tetaplah siberitaken Berita Si Meriah. Bagenda me kuakap sitik bas kami nari. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu. Bujur. Bujur, ikataken kami man abang kami. Sebelum dilanjutkan pendeta, ipersilahken kami man kita si atena mereken penggejapen. Bapak Feli, Bapak Feli. Kakak Evan. Adi langsung la nggit. Adi online sama sekali. Milih, inilah, Gen Y, Gen Y, Gen Y. Lanjut, Ma. Iya, lanjut, lagi lanjut. Ya, si Kayu Abung nari, Oki nari, kan? Ya. Oh. Abang Bapak Ian, bisa sharing penggejapen? Lanjut. Sudah? Kakak Mama Iya, Abang. Sudah, Kak? Kakak Mama Gebi? Kak Mama Gebi? Sudah. Oh, sudah? Oh, ya. Sudah, sudah, ya. Adi enggo dung bas kita nari, iserahken kami man Pendeta Julianus. Untuk melanjutkan acara ibadahta. Tapi pendeta tadi kok nggak ada lagi ya? Enggak bahaya nih, banci man lebe. Banci man lebe tadi kan lebe ndisi, je makana lanjut ka, mekin. Oh, enggo begi sorangku. Oh, enggak, enggak. Oh, enggak. Kami mande lebe, Pendeta. Ganti operator nih, ganti operator. Jadi, langa ka terkuasai si mbaru enda. Oh, iya, iya. Ya, ya. Rende kita lebe ben. Jai benda ye. Ya, Pendeta. Nyanyi kita dulu, nyanyi kita dulu. Dari 277, 277, 227. 227. Nah, manapun boleh lah. Oke. Dibuka Kitab Ende-Endenta nomor 227, bait pertama dan kedua, Katakenlah man pusuhku. Si teken ras sumput. melah man pusuh, epamkenlah bas ukurku, inemindu kegeluhenku, tetapkenlah pengarapenku, pegalalah kinitekenku, alu kesah ras katandu. Si ingetlah wari Tuhan, pedahna e si pakeken, beritaken kata Dibatanta man kerina bekas tinepana, pegalalah kinitekenku, alu kesah ras katandu. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Oh, enggo tedeh kal ateku ngenen kam kerina, tapi kuidah enggo reh, rata-rata enggo reh galangna pipita kuidah kam kerina, reh galangna pipita. Entah bas laptop e maka galang pina lah aku tah. Wah, Kak. Ya. Jadi, kekelengen ni Tuhan, agak loling ka i bas aku enda sangana. Gua, enggo begindu jelas? Ya. Oh. Oh. Ya, kekelengen ni Tuhan, temata bas berngi enda e mekap, ujilah lebe cikep si mehuli, kaitenna ku bas teknologi informasi. Jadi, ngejapen kerna dampak positif, negatif, bage pe ras pengalaman-pengalaman kerna teknologi enda. Lit baca kami salah sada penelitian kerna pemakaian internet enda. E mekap lit sada perusahaan gelarna Dimitri Mahayana. Dimitri Mahayana, ia khusus mensurvei kerna pemakaian internet Indonesia. Sebab nina salah sada pengguna internet terbesar di dunia adalah Indonesia. Lebih kurang nina hampir 150 juta. Hampir 150 juta. Jadi, luar biasa si make sada enda. Tapi kai nina bas penelitian ndai, kenca itelitina makana baik penggunaan internet bas Google, media sosial, YouTube, ntah kai pe bersifat media sosial enda, kepeken nina Indonesia masih banyak bersifat konsumtif. Konsumtif, artina dia pemakai. Pemakai yang konsumtif, artina langa ipakena lebih ku arah produktif ntah pe positif. Sebagai contoh, ipakeken melala guna mencari sesuatu yang dia butuhkan, bage ia. Ntah kai kin e searchingna, bage ia. Langa ia ku menghasilkan sesuatu, langa menghasilkan sesuatu. E maka cenderung nina bas penelitian Dimitri Mahayana ndai, e mekap sangat konsumtif dan belum produktif. E maka itelitina terdauhen, engkai maka bage, ya ternyata memang langa ka seri pemahaman kerna penggunaan internet enda bage pe ras pemakaian ras si debanna. Tapi nina ka tole, nina bagenda, ada dampak pemakaian internet enda secara positif dan negatif. Kenca itelitina i bas Indonesia, banyak sebenarnya dampak positifna, luar biasa banyaknya. Sada lebe nina informasi begitu cepat, komunikasi lebih efektif, membantu bisnis, bage pe apa yang mau kita cari lebih praktis, bage pe bas kehidupan gereja pe, si gejapken gundari kita menikmati salah sada fasilitas IT enda. Jadi ada sisi positif dan kita bertumbuh di sana. Dan kita berkembang di sana. Dan mau tidak mau juga, ya, kita hidup di dalam informasi enda ras si nikmati. Banyak sekali positifnya. Tapi lit kang negatifna nina. Negatifna nina i bas tahun 2013 saja itelitina, enda kari mungkin kari banci kari i-cross i bas enda, data sada enda, kejahatan dalam dunia maya lebih kurang 42.000. Bahkan bisa sama dengan kejahatan di dalam dunia nyata, bage ia. Si melapor ku pengadilan ras si debanna hampir 42.000 tahun 2013. Dan ini meningkat dari tahun ke tahun. Dalam bentuk kai? Dalam penipuan akun-akun palsu, bage pe mungkin bas Facebook, ia jumpa chattingan ras si debanna janjian, dungna terjadi penculikan. E maka si tandana bas Instagram, saling chatting ras si debanna, jadi pemerkosaan, bage ia. Jadi ada juga mengintai sebenarnya dampak negatif kalau kita tidak berhati-hati. E maka nina Dimitri Mahayana, makana ada dua bentuk kejahatan dalam internet enda. E maka pertama lebe kejahatan kriminal. Si rusur ilaporken bage pe lit undang-undang enggo kerna sada enda. Em bagi nina ndai abang ndai meretas akunta. Aku pernah kang kap bage nina, mejuah-juah pendeta. Mesehat kam naka. Kutandai ka kap ndu bibiah ndai beru Sembiring ka. Mejuah-juah be, kam gia mesehat ningku ka. Cerita punya cerita, banci kang je pinjam lebe senndu pendeta naka. Biasa aku kap minjam man bandu be ningku ka. Sekalian deh minta tolong keledaren. Kepeken penipuan di hacker bage ia. Untung kal kap la lit sen pen transfer sa, bicara lit kap ndu sen transfer sa, sepas ka kal banna bahasana. Mejuah-juah anakku, pendeta naka. Perlu. Itulah kriminal. Menghasut, memfitnah. Bage ia. Berita hoax, kriminal kerina. Kepeken lit peduaken tanpa kita sadari secara personal, nina bas Dimitri Mahayana enda, e maka adanya penyimpangan secara psikolog. E ka pe dunia maya enda kepeken memfasilitasi. Salah sadana e maka judi online. Ise pe la metehsa, digelgel dekam bas kediah kita erjudi, lit kalak ngidahsa. Banci kam ku rumah silih, nina kalak e, nggo mehangke kita. Ntah pe lewat pendeta, bagi aku merenda Minasa umpamana. Kai kam e pertua ningku saja pe dodo nari misi kiam bas kediah nafsu erjudi ia. Gundari internet lang. Kamar kapndu bage ia. Bahkan lit sange sada dokter, la pala kutaken gelarna, terutangnya hampir 1 miliar. Erkite-kiteken judi bola. Judi bola. Ada penyimpangan. E maka harus kang kita hati-hati. Judi umpamana. Atau pornografi. Bas Kementerian Kominfo umpamana, tiap wari lit guna menutup akun-akun sada saja dahinna. Tapi lalap reh buena iproduksi. Melala. Bagi kata ndai dahndu, bagi abang ndai bas website Dume umpamana. La pe teta bage enggo ka muncul bage ia. Lang kin pe di sekalak-sekalak rusur megati, megati lit kang enda godaan-godaan, apalagi kapndu enda la ka darami pe tampilken ka umpamana. E pe perlu penyimpangan sada enda ndai. Selingkuh. Aku dekam lit kang kesaksin buka Facebook merenda lit sada serayan Tuhan. Buka Facebook, maka kepeken mis muncul teman-teman SMA, teman-teman kuliah, lit teman-temanna, add-na bage ia. Juah-juah abang nina. Ya aku kataken abang nina ndai saja pe kak dunggung girgir aku pendeta nina. Kam nge kokaken maka lawindu ka ningku ka. Kuinget ka si nai nina. Dahndu ada penyimpangan, ada penyimpangan. Jadi kejahatan bas internet enda di samping kriminal ada penyimpangan. Jadi bas penyimpangan enda kuakap enda bersifat pribadi, e maka bagaimana kita membatasi diri. E maka i bas etika Kristen, lit ndai baca kami salah sada artikel sekalak pendeta, Pendeta Jaharianson Saragih, nina bagenda, dampak teknologi bagi kehidupan bergereja. Si pertama nina secara etika nina gundari bagenda. Sekarang dunia maya lebih superior dibandingkan dengan dunia nyata. Banci bandingken dua gundari. Dunia maya lebih superior daripada dunia nyata. Lit istilah gundari viral. Dan itulah kebenaran. Asal enggo viral, enggo kebenaran, enggo bebas kalak i je kerina memberikan komentar positif dan negatif, dan semakin banyak komentar dan semakin banyak sharing, i-share berita ndai, semakin viral, maka sebenarnya kebenaran itu diukur dengan seberapa viral berita itu. Enda maka luar biasa gundari, maka nina dunia maya lebih superior. Sebagai contoh dendo, lit kejadian tabraken umpamana Simpang Patal. Empat kalak nge jah ndai jelma si kejadian si nyata e, tapi kenca i-share ku dunia maya, banci puluhan ribu bahkan ratusan ribu. E maka banci multi tafsir si debanna. E maka viral. E maka dunia nyata gundari seolah-olah sudah digantikan dengan dunia maya, lebih superior. E maka kai pe gundari, begindu berita umpamana, kukataken bagenda, bagenda, bagenda ningku, pasti lit bas kita salah sada aksi kita mencari kebenaran itu ke dunia maya. Kenapa? Karena di sana lebih tersaji, lebih banyak variasina. E maka nina Pak Jarianson ndai, dunia maya itu lebih superior sekarang daripada dunia nyata. I bas segala lini. E maka si peduaken nina, manusia bisa hidup berbeda dalam dua dunia. Berbeda dalam dua dunia. E maka kita tanpa kita sadari gundari enggo dua donita nggeluh. Sada bas dunia maya, sada nari bas dunia nyata. E maka bas dunia maya enda melala kal tampilenna tidak seperti di dunia nyata. E ka maka dah ndori kuidah kunen kencang dah ndo gambar-gambar bas Facebook ah, bas Instagram ah. Rata-rata jelma senyum kerinana. Bage, senyum kerina tanpa beban, tanpa masalah, tanpa perbeben ras si debanna kerina. Tapi bas dunia nyatana justru lebih banyak sebenarnya yang tidak senyum baginya. Artina, dunia maya ini, entah pe teknologi gundari, membuat hidup kita berada dalam dua keadaan. Satu keadaan yang memang selalu kita tampilkan yang baik-baik, yang luar biasa, atau mungkin satu lagi yang realita, yang memang itu yang kita alami baginya. E maka melala gundari penipuan, e maka tanpa kita sadari banyak sekali kita lihat banyak sekali penipuan. Baik kita menipu diri kita, bage pe menipu orang lain baginya. E maka melala dah kam jelma gundari fotona panganna, cerak nina, sangat enak nina. Kenca fotona ndai lanai panna pe, bage, ban pagitna baginya. Tapi gengsi kal ia bagi saja nina ceritana. Tapi enda ngatakensa, ini realita. Em nina Pak Jarianson ndai makana kita harus sadar, kita ini sekarang berada di dalam dua dunia. E maka si peteluken, manusia sekarang ini memasuki dalam sebuah kehidupan, entah pe lingkungan yang sangat terbuka. Bahkan tidak ada lagi batas-batas. Terbuka dan sangat terbuka. Erkiteken kai? Lanai kepe lit si terbuni gundari. Guna meteh sekalak jelma, crosscheck saja langsung ku bas akunna ras si debanna kerina, kita pasti menemukan minimal 60% kita ketahui orang itu bagaimana dari akun-akunna, ntah pe status-statusna. E maka lanai bo lit si terbuni gundari. Semua sudah kita ketahui. E maka erkiteken bage, lanai lit dalanta muniken bana. Kita harus sadar kita sekarang ini ditonton oleh begitu banyak orang. Aku kataken man Nora saja pe bagenda, "Mak, kita situhuna kamar enda gundari lanai bo kita telu kalak enda," ningku. Erkiteken kai, Nora pe pakena HP-na, aku pe kupake HP-ku, e maka Prisel nonton Upin Ipin, e maka Nora chattingna temanna ras si debanna kerina, ntah siwah kalak ah lit i je kekek-kekek sekalak arah, aku ka pe arenda ka ku chatting ka temanku, e maka bas kamar ndai, enggo kami lit gundari 17 kalak. Bayangkenndu min, 17 kalak kami bas sada kamar. Erkiteken kai? Erkiteken teknologi ini terbuka. Bahkan daerah privasi juga tidak ada lagi. E maka informasi kita dapatkan secepat kilat. Adi mbarenda dahndu si paling cepat bas doni enda mekap cahaya. Adi gundari lang, berita. Dalam hitungan detik kita bisa tahu. Ekuador, aku la kueteh ja Ekuador e, tapi kenca i-share berita dahndu kueteh, oh, ternyata Ekuador itu begini sekarang loh, begini. Ratusan ribu kilometer kita berada jauhnya, tapi dengan teknologi kita berada sangat dekat. E maka lanai lit batas-batasna gundari enggo terbuka kerina. E maka nina Pak Jahrianson si peempatken, relasi antar manusia enggo mulai berkurang secara nyata. E maka enggo beralih kepada dunia maya. E maka melala kal jelma gundari akapna nanamna melala temanna, adi melala si nge-like FB-na, melala si ngkomentari Instagramna, atau banyak yang melihat YouTube-na, bage ia. E kategori jelma bersosial gundari. Tapi benarkah itu bage ia? E maka kai kaitenna ras pengogenta bas berngi enda, bagi nina impal kami ndai si Suanta Kaban, bisa jadi sekarang ini kita menjadi manusia yang bingung, manusia yang gelisah, manusia yang khawatir, manusia yang takut. Karena keterbukaan itu, karena ada dunia yang kita tidak tahu di mana sebenarnya bentuknya, wujudnya itu. Atau mungkin karena memang kita sudah masuk ke dalam fase yang memang kita harus memiliki dua kepribadian. E maka, lanai sieteh apa kebenaran yang harus kita pegang. Tapi kepeken nina bas berngi enda, enda ndai informasi nge enda kerina, tools nina ndai kekelengenta si Suanta Kaban, kai nge enda si menjadi pondasi si harus tagang kita. Kepeken nina ndai bas ayat 19, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Kepeken itamaken Dibata bas pusuhta, kenca Ia marina nangkih ku surga, maka nina Tuhan, "Kubereken man bandu sada penampat. Em pagi si nampati kam, em pagi si membimbing, si menghibur kam, si ningetken kam." Ras kepeken Kesah Si Badia enda me si ngajari kita kai harus silakoken bas zaman enda. Dengan IT ini, apa yang harus kita lakukan? Ada sebenarnya berbicara dalam hati kecil kita. Em Kesah Si Badia. E maka kai si peduaken nina, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. E maka firman Tuhan. Jadi ada dua yang harus kita pegang teguh i bas berngi enda, i bas kita menghadapi zaman IT enda. Si pertama adalah minta terus Roh Kudus yang bekerja dalam hati kita dan teruslah bergaul dengan firman Tuhan. Sebab engkai si dua hal enda me kari maka banci kita ngasup, maka nina bas ayat 21 nina, kai pe ujilah lebe. Ternyata pengujian itu hanya bisa kita lakukan dengan pertolongan Roh Kudus dan firman Tuhan. Langa di logikata saja kita bisa bingung pada saat ini. Lanai tempa-tempa sieteh apai si payo, apai si lang gundari. Enggo akap enda pe benar, enda hoax, naka enggo kita bingung ras debatna. Tapi dengan bantuan Roh Kudus, kita bisa menguji itu. Dengan firman Tuhan, kita bisa mendapatkan itu menjadi sebuah kebenaran. E maka kai nina tole lebena, cikepndu si mehuli adi enggo datndu, adi enggo cikepndu si mehuli, silahkan kerina si jahat. Artina, kita sudah mendapatkan sebuah patron bas berngi enda. Kepeken Kesah Si Badia bas pusuhta enda, Kata Dibata si sharingken kita selalu dalam ibadah-ibadah kita enda, si begiken arah khotbah-khotbah ras si debatna kerina. Em kari si menjadi alat ban Dibata guna ndatken kebenaran. Kenca enggo sieteh kebenaran e, kita tahu melakukan apa yang terbaik. E maka bas ayat 23 ras 24 ndai ikatakenna jenda, enda me kari si mbabai kegeluhen i bas doni enda si banci lebih mejuah-juah. Si pertama nina bas ayat 23 ndai ikatakenna, nina jenda man banta, janah Ia me si ngkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulahndu. Artina, kenca enggo iajari Kesah Dibata ras Kata Dibata si datken kita, enda me kari si mbabai, si pakeken ka daging kulata enda i bas teknologi informasi enda dengan baik. Sabap enda, tentu tanpa kita sadari, berita-berita yang kita terima setiap harinya nina ndai, alah sada-sada buku baca kami, hampir 66.000 per wari. 66.000 per wari baca kita informasi, datken kita sada wari. Baik dengan apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasakan, ada sekitar 66.000. Piga nge si baba kejuah-juahen nandangi daging kulata? Ataukah piga nge erbahanca maka ngasup kita ngergaken daging kulata? Aku sada wari enda nora kuprotes ia salah sada, lit ndai salah sada iklan dekah kal banna. E maka body lotion. Nina bagenda, "Kulit Anda tampak putih dan bersih, bersinar dan celing," nina. Rani kumateken ena mak ningku, engkai? Aku lanai kari ngasup ngergaken daging kulaku si gundari ningku, engkai? Sebab katakenna kulit yang putih dan bersih dan celing itu adalah kulit yang bagus, yang baik, dan itu yang benar. Aku nendo mine dekam nahe kue bandal-bandalen ini ningku. Ula ka kerlana keri gara-gara iklan de negara ne kamar ga kok daging kue ningku. E maka, ah, kam ada-ada aja pun nina. Ue, aku langa ngasup, aku ngelong. Artina, enda pe perlu kok jadi banyak sekarang iklan-iklan yang kita terima, erbahanca ngergaken daging kulata nge ntah lang, begitu. Entah iklan pelangsing umpamana kari tontonndu. Erkiteken enggo tontonndu nonton iklan pelangsing ndai, piah man pe lanai, dandu. Erdakan ka pe enggo kam mekisat. E pe perlu ka nge iklan pelangsing. E maka perlu, mana kira-kira yang membawa kesejahteraan bagi tubuh kita? Mana kira-kira yang membawa kesejahteraan bagi pikiran kita? Tendita. Em jiwata nina, jiwata. Piga nge kira-kira? Ataukah ketika kita menerima informasi itu, enggo la lan isak-isak bas otakta bage? Ish, enda ka bagenda, enda ka bagenda, enda ka bagenda. E maka mana kira-kira? E maka Kesah Si Badia ndai ras Kata Dibata ndai kari si mengarahken kita. E maka uga dage carana kita makaiken IT enda gelahna ulihna banci mehuli, nina ndai ujilah lebe, cikaplah si mehuli. Carana e mekap, IT itu adalah alat yang memudahkan kita untuk mengembangkan kehidupan kita. Salah sadana berngi enda, edam gunana IT ndai. Maka situhuna berngi enda kita enggo luar biasa kerina. Maka perlu kang kok pagi ntah enggo pe lewat COVID enda, siban pagi khusus acara Burote tedeh sebulan sekali kita bagenda. La pe je-je ia, khusus tawa-tawa saja bage ia. Si tokoh-tokohen pemana bage ia. Perlu ka nge, perlu ka nge pagi kok e. Engkai maka bage, sebenarnya IT itu tujuan yang diciptakan awalnya itu adalah untuk kemudahan, kemajuan. Gundari soal ekonomi nindu. Melala kal jelma gundari berkembang dari segi ekonomi. Update-na ku Facebook-na, enggo reh barangna. Ready, ready, ready nina, ready. Jeruk manis. Antar di tempat, harga bersahabat nina. E me seng komen, 2 kilo ku rumah nak ya nina. Mungkin ne timena pasar, banci ngelo keri, 2 kilo ndai pe reh bagena. Tapi edam, IT itu memudahkan kita mengembangkan hidup kita dari segi ekonomi. Pengetahuanta, gundari kuidah melala kal orang tua rumah kenca erlajar rumah nari anak-anak e, orang tua harus serba bisa. Enggo harus ia jadi guru biologi, guru fisika, guru matematika, guru bahasa Inggris, termasuk guru kungfu pe bage. Sama serakaman katanken anak e. E maka terpaksa kam baba sapu-sapu e pe bage. Ah, ningen. Perlu. Dan di mana sebenarnya semua itu? Di internet. Termasuk pe piga-piga Morianta sektor 4, turangku umpamana apa, Nyonya Siswanta. I update-na gundari enggo beluh ia erdakan. Ras enggo ntabeh nina impalena, saja ngenca langa kuakapi, e maka langa buku tek sagal. Aku bagi Thomas Kange enda langa seh man bangku, la ka tek sagal bage ia. E maka enggo beluh erdakan, erban cipera, erban kai. Ih, keren, keren, tegu mis bage ia. Nora denga piga-piga kali cubakenna erban agar-agar, banna agar-agar coklat, nanamna nanam gadong, bage ia. Meseng, bage, meseng. Ribut ka Prisel, bage. Tapi ena ngatakensa, pengetahuan kita pasti bertambah. Apalagi kenca enggo rumah enda melala, kai si bandah ini ya, olahraga umpamana, olahraga. Adi gelgel e harus sisewa guru senam, gundari YouTube saja. Semuanya bisa. Maka IT itu adalah membuat hidup kita lebih bertumbuh. Termasuk pe nina bas Tesalonika ndai, Rasul Paulus pakena IT Berita Si Meriah. Ipakena surat. E maka em carana guna ningetken perpulungen e. E maka situhuna banyak kita bertumbuh i bas IT enda, termasuk kinitekenta pe. Aku gundari setiap minggu, kami rumah lit rusur 10 kalak, rumah kami bage ras Permata, dung nonton kami bage ibadah minggu bas GBKP Palembang. Kalian bagaimana, ningku? Permata jam berapa? Permata nanti sore. Sore pe khotbah streaming Permata Pusat, nonton ka ia. E maka dua kali begina khotbah sada wari. E maka situhuna luar biasa situhuna pengembangan, apalagi i bas IT enda. E maka jelas tujunna, enda kuakap IT akan membawa kebaikan dalam hidup kita. E maka sipeduaken uga carana maka IT enda banci maba kiniulin, adi sipake guna memuliakan Tuhan. Bagi ninta ndai la terjadi penyimpangan, la terjadi kriminal, tapi justru terjadi pertumbuhan iman subuk man banta bage pe man kalak si deban. Mari sibaca 1 Tesalonika 5 ayat 14 seh 15. Bagenda nina kata Tuhan man banta kerina, ntah kuogeken man banta kerina. Ipindoken kami man bandu, o senina-senina, ajarkenlah kalak si perkisat, tetapkenlah ukur kalak si perbiar, sampatilah kalak si kote, janah sabarlah kam nandangi ise pe. Metengetlah gelah ola lit si erbalas alu kesalahen nandangi kalak si erban salah, tapi bahanlah si mehuli nandangi teman, bage pe nandangi kerina manusia. Ternyata isi daripada surat Paulus, teknologi yang dia pakai itu adalah dalam rangka memuliakan Tuhan. E maka la pe hadir ia bas paksa sede, arah surat enda enggo hadir ia. E maka banci arah teknologi enda pe dekam, la tempa hadir kita secara fisik, tapi kita bisa hadir secara perasaan, secara empatita. Guna kai? Gelah ia pe tersampat, termulia gelar Dibata. Kuakap enda me si menjadi perayakenta i bas wari enda. E maka saran kami man banta kerina perpulungen, ja pe kita bas berngi enda, saran man keluarga. Enggo nde sieteh lit nde dampak positif, dampak negatif. Dampak positifna pertumbuhan, negatifna terjadi penyimpangan dan kriminal. Banci hati-hati kita ras si debanna. E maka man banta keluarga, mari kita saling mengontrol. Pendampingan perlu. Adi enggo lebih asik temanta i bas IT, atau mungkin lebih banyak waktunya ke sana, ingatkan. Kita juga butuh persekutuan secara fisik, secara nyata. Sabab banci ka asik, tapi asik sa kita bas gadgetta, kita bisa melupakan ada orang-orang di sekitar kita. E maka saran, dampingi secara, singetken. Anak-anakta pe, anak-anakta pe. Saran man sekolah, ya, segelahna kita pe selaku guru kataken ka man guru-guruna, kita sebagai orang tua kataken man guruna, ya, gelahna awasi. Terlebih-lebih sekolah umpamana jam-jam tertentu, kenapa tidak HP itu dikumpul? Aku kuinget merenda waktu piara ras piga-piga kegiatan anak-anak tadi, kumpulkan HP enda selama kegiatan, mereka fokus sekali dan menikmati sekali. E maka saranken ka. E maka saran ka pe man gereja, ya, sektorta, sektor 4 khususna ya, sektor 4 khususna. Kuakap enggo perlu iisi sektor ena, peganci-ganci kam tiap wari guna mereken kesaksian. Aku bas wari enda kesaksianku bagenda, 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 bagenda. Perlu disaksikan terus bagenda. Aku rumah bas paksa enda gundari bagenda, bagenda, bagenda. Tolong doaken si debanna. Tapi enda ngataken sakepeken makana mari sipakelah IT enda guna saling mengembangkan sadar si debanna. Jadi bage me kuakap ia kekelengen ni Tuhan, Tuhan si masu-masu kata enda, maka nina ndai, Tuhan enggo mereken Kesah Si Badia bas pusuhta. Ada firman Tuhan yang Tuhan tuliskan dalam Alkitab. Itulah sebagai alat uji man banta, segelah banci sicikep si mehuli kerna teknologi informasi enda. Enda me kuakap ia. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ayo, Mami. Bujur. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Kita lanjutkan. Kita lanjutkan ibadah kita. Kita bernyanyi untuk persembahan, langsung ke persembahan ya, Pendeta. Kita buka kitab Ende-endenta nomor 222, ayat bagian 1 ras 2, direhkenca percuban. Direhkenca percuban, Tuhan Yesus si ngkelinisa, tambah tindih tinisan, minter pindo gegeh pana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar duka. Minter pindo gegehna, susah ntah senang gia. Kaban geluh paksa gulut, Tuhan Yesus si ngkelinisa, gelah ukur la serbut. Minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar duka. Minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Bujur. Untuk persembahan, banci kari i-WA-ken ku WA grup persembahanta. Silanjutken ibadahta, pertoton persembahan ras syafaat man kam pendeta kami, ipersilahken kami. Ya, mari ras kita ertoto i bas keluarganta masing-masing. Kami mbabaisa i jenda nari, maka ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami melala bujur man bandu, Tuhan. Amin pe kami dipisahkan oleh jarak erkite-kiteken situasi pandemik COVID-19 enda. Tapi la mengurangi rasa kebersamaan persekutuan kami. E maka Tuhan, enggo ketedehen ate kami tertambari erkite-kiteken teknologi enda, o Tuhan. E maka Bapa, bujur kal sehken kami man bandu. Enggo kami pulung i bas rumah kami masing-masing, tapi nanamna Tuhan, pulung kal kami bas sada ingan, guna rende muji gelarNdu si badia. E maka ras-ras kami notokenca kerina perpulungenndu i bas paksa enda. Si pemena lebe mekap keluarga pertua emeritus kami, Bapa Ica Sembiring. Totoken kami gelah kerina keluarga pertua emeritus kami enda. Subuk anak, kempu, gelah lit bas mejuah-juah, lit bas sehat-sehat. Terlebih-lebih anak kami si gundari paksana menjadi garda terdepan i bas menjadi tenaga medis tim COVID-19 enda, Tuhan. O Bapa, tentu lit nge enda karun ate, lit kebiaren bas kami. Tapi bagi nindu, Bapa, maka Kam kap si njaga kawali kami kerinana. La sada pe kami enda luput i bas penemani Dibata. E maka pasu-pasundu ia, duana kekelengen kami, segelah ia pe mejuah-juah, selamat, sehat-sehat, ras tek kami maka si dahiken enda mekap dahin si sangat mulia. E maka endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, mejuah-juah ia kerina. Keluarga pe si jenda kerina pasu-pasundu, Tuhan si masu-masusa. Bage pe keluarga kami, keluarga Bapa Gebi, i Tugu Mulyo. Enda pe pasu-pasundu, gelah ia sada jabu pe sehat-sehat, juah-juah anak-anak pe kerina sehat-sehat, usaha pendahin pe lancar, ras i babo sada kerina Bapa, i bas ingan si ndauh pe, Kam tetap si ngkawali ia, Kam tetap si nemani ia. Maka bujur Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe keluarga kami Bapa Ian Tarigan i Kayu Agung, enda pe pasu-pasundu ia sada jabu, bapa nande ras anak kami, si jenda bage pe si Medan ras keluarga kami, segelah Tuhan tetap si masu-masu ia, sehat ia kerina i bas kekelengen Tuhan. Terlebih-lebih perpindahenna pe si enggo irencanakenna, si enggo itotoken kami doh-doh wari nari, enda pe Tuhan masu-masusa, gelah la kari alang abatna, banci erdalan alu mehuli i bas waktu Tuhan. Bage pe keluarga kami Bapa Lia Sembiring i Kundur, enda pe pasu-pasundu, sada jabu ia bas berngi enda, terlebih-lebih ia i bas jona, e me kap i bas perawaten lit pasien corona, Tuhan. O Bapa, keleng atendu ia sada jabu, maka Kam ka si memeliharaken ia, sehat-sehat ia sekeluarga, Kam si melindungi ia, Kam tetap si masu-masu ia, Kam si mereken kejuah-juahen man bana. E maka seluruh keluarga iendesken kami ku bas tanNdu, Kam ka Dibata tetap si memeliharaken kegeluhenna. Bage pe kekelengen kami keluarga si Suanta Kaban, enda pe kataken kami bujur man bandu, sabap paksa enda Bapa ipasu-pasundu denga kegeluhenna, terlebih-lebih bas perkuliahan Bapa tengah jabu enda pe tetap itotoken kami, segelah rencana seminar hasil pe si enggo idahiken kekelengen kami enda, banci kari erdalan alu mehuli i bas waktuna. Lulus ia bagem toto kami. Maka nande tengah jabu pe pasu-pasundu gelahna mereken semangat. Bagem dage endesken kami keluarga kami enda ku bas tanNdu, i bas kerina pengharapenna, i bas kerina sura-surana, Kam Dibata si memeliharakenca. Bage pe totoken kami keluarga kami, keluarga Bapa Eben Bangun sada jabu. Enda pe totoken kami ia, gelahna alu bage Bapa ia pe sada keluarga lit bas mejuah-juah. Dahin subuk dahin bapa nande, bage pe ras anak, bage pe bas perkuliahen, Tuhan masu-masusa. Segelah keluarga kami enda pe ipeliharaken Tuhan bas kerina dampar kegeluhenna. Meriah ukurna, malem atena nggeluh, bagem pengharapen kami. Bage pe keluarga kami, keluarga Surya Pinem, i ja nande tengah-tengah jabu pe sangana mehuli kulana, rencana 7 bulanen pe totoken kami, gelahna erdalan kari mehuli Bapa. Amin pe jarak ipisahken bapa ras nande bas wari enda, tapi tek kami ukurna i bas pertotonna nandangi Tuhan, enda tetap ipersadakenndu. E maka Bapa, sehat nande kekelengen kami, bage pe anak bas bertin, enda pe mejuah-juah. Bage pe ertoto kami man keluarga kami, Bapak Jeo Sembiring, enda pe totoken kami gelah bapa, nande ras anak-anak lit i bas penemani Tuhan, ras kelengindu ia i bas kerina dampar kegeluhenna. Terlebih-lebih Bapa, Bapa tengah jabu, Bapa Jeo Sembiring, bagi kami beritana kurang kesehatenna, e maka Kam dage si masu-masusa, pangan tambar istirahatna, gelah ipasu-pasu Dibata, gelah enda keri ipulihkenndu ia sehat sedia kala. Bage pe nande tengah jabu, Kam masu-masusa ras anak-anak kami kerinana. Bage pe radu ras keluarga kami, Bulang Feli Tarigan, bage pe ras Bapa Feli Tarigan, enda pe pasu-pasundu, segelah ia pe ipasu-pasu Tuhan bas kesempaten enda. Sangap ka i bas kegeluhenna, sehat-sehat ia mentasi wari-warina, ras i bas kerina dampar kegeluhenna, Tuhan tetap si memeliharakenca. Bagem dage endesken kami perpulungenndu kerina ku bas tanNdu, Kam tetap si ngkelengisa. Khusus berngi enda totoken kami Nora diaken kami Bapa Brema Tarigan. O Bapa, bagi kami beritana maka lit pinakit bas daging kulana, ras pinakit enda mengkhawatirken secara psikologi man keluarga enda. E maka Tuhan, totoken kami Bapa, Nora kekelengen kami, berekenndu ketetapen ukur man bana. Segelah kerina rangkaian pertambarna pe tek kami, Kesah Si Badia kari si ngarak-ngarak kegeluhenna, seh maka megeger ras megenggeng ia. Semangat ia, bagem toto kami. Diaken kami pe ras anak-anak, toto kami gelahna berekenna keleng ate si la erkeri-kerin, si banci mpeteguhi pengarapen Nora kami enda. Bagem dage pengarapen kami man bandu kerna keluarga kami, diaken Bapa Brema Tarigan, sehat Nora kekelengen kami bas pemasu-masu Dibata. Bage pe berngi enda istirahat kami, Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhen kami. Alokenndu ka dage persembahen si nggo endesken kami gelah ipakeken gerejandu ku bas pelayanenna. Enda me toto ras pengarapen kami man bandu Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Yesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la dekahna. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Ini kenapa ini? Bujur, dari enggo dung acara PJJ-nta. Untuk PJJ berikutna 2 minggu yang akan datang, hari untuk lebih detailna iinformasikan kami pengurus i bas WA grup lah. Bujur. Bujur. Ya, sene ise nikapken se, sene. Ya. Halo, Bi. Ini dia. Karo Peli. Di-mute semua. Unmute masing-masing. Halo. Tadi belum sapa-sapa kita, Bi. Halo, Dede. Belum sapa-sapa tadi. Sehat, Dede. Sehat. Kenapa, Bapak Tio? Terlalu capek kerja, Bi. Oh, istirahat, anakku. Ya. Oh, Bi. Jaga kesehatan. Iya, iya, Bi. Melala kam jamu, jamu. Jamu, ya. Enggo, Pendeta. Jamu, enggo. Jamu kunyit, temulawak, jahe. Jahe merah. Jahe merah. Oh. Wah, jahe merah. Adi la keri-kerindu, banci kang bagi-bagi man kerina teman-teman enda. Kai senek tempal. Nah. Senek. Kue bohong, kue bohong, kue bohong. Oh. Lang perisel dendu selama rumah e. Mula nidah matana, dendu la nidah matana. Gosipin ya. Itu adik Dev, adik Dev, itu adik Dev. Adik Dev. Jadi ya, jadi ya. Kakak mana sama Mima, Bang? Ena kai senek kena, Bang, Abang Bapak Eben. Laisa, Mama itu masih di-mute. Iya, di-mute-nya. Dia sampai itu lagi nggak kondisi. Secara psikologis. Dek, dadah, Dek. Oh, Pendeta. Hai, Bang. Kami dilarang mempost, nggak dilese. Sehat, Bang. Sehat, Kakak Ica. Bye. Dadah. Dadah. Oke. Selamat malam. Ya, ya, selamat malam, kerina, ya. Ya, selamat malam, kerina. Tuhan memberkati. Ya. Ben. Halo. Ya, halo. Jadi, sekalian sebelum kita tutup, ya, ulih sermon kemarin, Pertua Diaken Pendeta. Ya. Kak Ferry, itu jadi, Kak Ferry. Terutama untuk data-data. Data-data, ya, data-data, karena seperti momo kita minggu lalu, di situ kan bisa dibilang Permata itu jumlah yang mengikuti kebaktian sangat minim. Nah, penyebabnya itu adalah sebenarnya karena data yang kita sampaikan ke sekretaris runggun itu adalah jumlah saja semuanya. Jumlah si pulung gitu kan. Kebaktian, baik mungkin kebaktian Minggu terutama, itu juga mungkin PA Permata ada sendiri ya, mungkin di luar itu gitu. Jadi kalau kita nanti kebaktian Minggu, masing-masing kita, misalnya kalau, misalnya kayak Bapak Lia Sembiring kundurlah gitu kan. Nah, itu kan ada Permata. Jadi data Permata yang ada di situ, seperti itu contohnya kita informasikan Permata 2 atau Permata 3. Nah, jadi nanti secara keseluruhan data di Momo itu nanti dipisah dia berapa Moria, berapa Mamre, berapa Permata. Nah, itu Tapi kalau informasi hasil sermon kemarin untuk kita nanti laporkan pada saat kita habis kebaktian Minggu di rumah masing-masing kan, masing-masing sektor. Tapi kemarin sempat dapat info juga kalau yang Permata yang ini, Permata yang dalam, apa namanya, di keluarga tuh tetap masuk ke PJJ gitu ya. Tapi uangnya gimana? Itu kan data, kalau uangnya? Kebaktian Minggu. Kebaktian Minggu, kan? Maksud, iya, kebaktian Minggu. Cuman untuk kolektenya ditaruh di Permata, di Permata atau di PJJ? Karena kan yang mengelolanya untuk sekarang kan PJJ masing-masing kan, maksudnya kan? Apakah cuma data orangnya aja atau uangnya juga? Kalau kolektenya nggak terlalu menjadi sorotan, yang penting bisa di, jumlahnya nggak menjadi terlalu masalah gitu, tapi hanya menyangkut masalah jumlahnya itu, jumlah orangnya yang kumpul. Iya, oke, oke. Nah, itu aja supaya kita bisa pisahkan Permata, Moria, Mamre kan. Oke. Kebaktian Minggu kita khususnya. Oh iya, kemarin soalnya terakhir kan cuman dibilang laki-laki. Oh iya, oh iya ya, nanti ya, nanti dipisahin. Oke. Karena nggak ada di situ Permata kita sebut kan. Iya, cuma laki-laki sama perempuan aja. Oke, oke. Jadi kita Permata juga kita informasikan di situ. Oke, Mang. Ya. Terus untuk minggu depan berarti kita PA. PA ya. PA guys, lah. Mamre ntah bahana. Jadi bahana kari koordinasi kita ras pendeta. Ma banci kari misalna ibahanna materina YouTube, adi misalna la ia banci live langsung, ya misalna pas renungen, putar. Jadi pemikiran kami begini, Mas Yakab. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Jadi, kameranya mau lihat. Jadi minggu depan kita PA sektor 4, apa begitu? Dua lah, PA Morimar. PA Morimar sektor 4. Mamre dipisahkan dari kolektena mungkin. Oh. Kira-kira gimana, Bapak Feli? Pak Feli. Mana, Do? Ya, Bang. Ya, kata pertua, untuk ya, minggu depan kita ke Morimar minggu depan. Hanya, apa namanya, kalau bisa, memang betul juga, udah bisa juga dibuat tuan rumah, nggak apa-apa, secara online nanti. Jadi nanti, ya, seperti biasa, nanti kita melakukan, dia dulu bawa doa, kemudian pengejapen, habis itu nanti ke pendeta. Nanti hostnya pengurus, gitu. Iya, iya. Seperti hari inilah, Bang. Iya. Kalau dia PA kan lebih cenderung penelaahan Alkitab, jadi ya, ya. Dia bagaimana Alkitabiahnya kan pendeta nanti lebih ini. Ya, ya. Lebih Alkitabiah lah dia jelaskan ayat per ayat. Ya. Artinya tetap hari yang sama minggu depan ya, Mah? Nanti coba kita tanya pendeta kapan dia sudah ada materi PA-nya dibuatnya YouTube. Nah, nanti setelah itu baru kita kan. Secara Team streaming ini ya, sama pakai aplikasi Team ini berarti. Ya, ya, pakai Team link ini aja kan? Ya, karena ini gratis dia, Dok. Oh, iya, iya, Bang, iya. Enak pakai ini. Iya. Artinya nggak harus hari Selasa ya, Mang? Enggak lah, ya hari apa kesepakatan kita, menyangkut masalah hari itu, kalau sebenarnya kan kalau PA, sesuai jadwal unggun kan hari Jumat semua. Semuanya Jumat. Nah, nanti kita ikutin aja nanti Jumat depan misalnya, kita buat PA lah kan. PA Moria. Nah, nyangkut masalah kolektenya nanti, ya Moria berapa, Mamre berapa nanti dipisahkan kan gitu. Ya. Masalah materi renungannya nanti koordinasi kita sama pendeta, materi apa yang dibuatnya di YouTube, itu aja nanti kita ikutkan. Itu kita masukkan. Itu yang kita baca nanti ogennya, temanya gitu. Oh. Jadi kita ketemu di Team-nya ngapain aja, Mang? Ya, kita inilah mendengarkan renungan pendeta, kemudian penggejapen kita seperti PJJ inilah, tapi ya kolekte kan. Iya. Artinya dia khotbah, kita pasang dari YouTube gitu. Iya, nanti kan bisa di link even lewat YouTube nanti. Iya, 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 iya. Kalau nanti misalnya pendeta kebetulan jadwalnya nggak bisa live streaming langsung ke kita, ya kita ada fasilitas di YouTube aja kita. Tapi kita tetap kumpul di Team, nanti yang tema di YouTube itu, yang dia di YouTube ditampilkan di Team ini gitu, Ma, ya? Iya, betul. Ah, iya, iya. Udah, udah. Siap, iya, siap, Ma. Oke, itulah ini hari ya, supaya jadwalnya ini kemungkinan Mama ya hari Jumat. Ya, minggu depan. Ya, Ma. Hari Jumat depan apa Jumat ini, Ma? Jumat depan lah. Sekali seminggu dong. Oh, iya. Iya, siap, siap, Bang, siap, Bang. Jumat depan. Iya, iya, iya. Siap, siap, siap. Selang-seling kemarin sepakatan kita kan. Iya, iya. Siap, siap. Oke, itu aja. Ya. Sermon kemarin. Yang perlu disosialisasikan lah. Oke, Mang. Iya, Mang. Kita tadi mana? Oke, ya, bujur. Ya, bujur. Bujur. Ya, malam. Malam. Sampai kami.